Ma bi xêr de, reyambazên ma bi xêr, şarê ma, miletê ma, ma bi xêr, reyna zî ma bi xêr. Şima sinîn î, rind î, weş î, pît î? Şima ma persên, ma hewl î, ma rind î, ma zixm î, ma pît î, o ma bi yo gan, weşî yo ganî, bi moralo berz, kar û xebatê şarê xwu de xebitîyenî, gurîyenî. Merhaba kıymetli takipçilerimiz, merhaba halkımız, merhaba. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Sevgili halkımız, halklarımız, biliyorsunuz geçen günlerde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz ile Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'in açıkladıkları kamuda tasarruf ve verimlilik paketine dair partimiz DEZAPAR'ın görüşünü halkımız merak ediyor. Biz de görüşlerimizi açıklamak istedik kısmen, en azından. Kıymetli takipçilerimiz, sevgili halkım, halklarımız, adına tasarruf dedikleri bu paket günde 15 milyon TL'ye mal olan masraflarıyla sarayı bu paketin dışında tutulmuştur. Çok anlamlı değil mi sizce? Bu paket 3 yıllık bir paket olarak öngörülüyor. Eğer ki normal sürecinde seçim yapılırsa 2028'de Türkiye yeniden Cumhurbaşkanı, yani genel seçim, parlamento seçimlerine gidecektir. Dolayısıyla 2027'ye kadar bir tasarruf paketi açıklandı. Seçime bir yıl kala, yani seçim arifesinde bu açıklanan paketin süresi doluyor. Dolayısıyla seçim için, seçimler için tasarruf yok. Bol keseden halkın vergileriyle seçim kampanyalarına son hız devam edecekler. Bu da öyle net. Başka herhangi bir anlamı da yok bizce. Kıymetli takipçilerim, Anayasanın dördüncü maddesinde sosyal devletten bahsedilir. Anayasanın dördüncü maddesi sosyal devlet nasıl olunur diye tarifi vardır. Bu dördüncü maddede bu tarif, yapılan bu tarife bakarsak, açıklanan bu paket, bu tarifin tam tersi ve bu anayasa maddesi ihlal edilmiştir. Görebilirsiniz o zaman. Şimdi pakette bizi emekçileri, halkı ilgilendiren diğer bir kısım, deniliyor ki kamuya ait beş yıldızlı otellerde, yani denize yakın mesafede, deniz manzaralı tatil beldelerinde emekçilerimiz tatil yapabilir. Şimdi en düşük emekli maaşı 10.000 TL'dir. Zaten bu emekli 10.000 TL ile ay başı getiremiyor. Ya son yıllarda, özellikle son 7-8 yıldır bu böyledir, açıktır. Emekli eskisi gibi torunun elinden tutup bayram hediyesi, elbisesi almak artık unutuldu, yapamıyor. Son yıllarda bu adaletsizlik, bu gelir dağılımdaki adaletsizlik, dedeyle torun, neneyle torun arasına büyük bir uçuruma neden olmuştur. Biliyor musunuz? Şimdi emekli 10.000 TL maaşla nasıl ay başı getirir? Asgari ücretli 17.000 TL ile eğer ki bir ailede tek kişi Asgari ücretli çalışıyorsa nasıl aybaşı getirsin? 17.000 TL kazanıyor ama yol parası, telefon faturaları, internet faturaları, evin internet faturası, doğalgazı, elektriği, suyu, kirası, mutfak giderleri ve varsa evde birkaç okuyan varsa o okuyan çocukların yol paraları, değil mi? Okul öncesi, okul süreci içinde bu okuyan öğrencilerin giderleri, onların telefon faturaları nasıl ödenir? İnsanlar nasıl insanca yaşayabilsin? Gerçekten bu ülkede eğer ki dar gelirliyseniz, eğer geliriniz yoksa nefes alamıyorsunuz. İnsanlar artık et alamıyor. Et fiyatları görünce yüzünü çeviriyor. Bayramlarda, kurban bayramlarında geleneklerimizde kurbanlar kesilir. Fakirler ne olurdu? O günü bekler. Belki 10-15 komşusu kurban keser. Her birisi bir pay getirirse 10-15 pay olur. 10-15 pay, 10-15 kilo et olur. Belki birkaç ay evi et görür. Bu da artık yok. Gerçekten kurban kesenler kendi ahbap çavuşlarıyla, yakın ilişkide olduğu insanlarıyla bu kurbanlarını ortak, etlerini paylaşırlar, yerler, bayramı da öyle kutlarlar. Aynen durum budur. Türkiye'de son yıllarda durum maalesef bu noktaya gelmiştir. Peki bunun çözümü ne? Bizce acilen ama hemen şimdi emekli maaşı en az 25.000 TL olmalı. Asgari ücret en az 35.000 TL olmalıdır ki bir geçiş süreci olsun. Halk biraz nefes alabilsin. İnsanlarımız gerçekten ben insanım, birazcık insan gibi yaşıyorum. Stressiz bir aybaşı beklesin kendisini. İnsanlar gırtlağına kadar banka borçlarına bulaşmış. Her birinin cebinde altı yedi tane kredi kartı vardır. Say say bitmez. Böyle bir tasarruf paketi halkın bu dar gelirli, emekli, asgari ücretlinin ne kadar ilgilendiriyor? Varın siz düşünün. Saygıyla söyleyecek çok şey var. Saygıyla sizleri selamlıyorum.